Hi everyone, my name is Samke and thank you for the faithful delivery. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Kusamke khwela ke lo uba akatshintshe isenimi yakhe abe ngumseleku, uwife number 5 katata Musamseleku, ebulela ke abantu bemenzele i-catering kumcimbi ebenawo. Nawo lo mcimbi ke ngoku asiyazi uba ibingowantoni, asiyazi noba bekugqityezelwa ilobola. Abanye bathi hayi bo bekwenzeka ntoni, ubingumembeso wakho, but akhangeleki ngathi kuninzi kakhulu ukutya. Mna bakunothiwa mandigese ndingathi mhlawumbi bekuyogqityezelwa mhlawumbi ilobola ke, ngoba ube khona ke umntu oye wabulela kwi-comment section yale video wathi siyabulela ngempatho yakho singomthombeni. So I guess ibinto edibene ke nabakwamseleku. Usamke ukokwabo ke apha njengoba esenza le video, but ke I'm not sure uba kanye ibisenzeka phi le nto yenzekayo. Now silinde useason 9 kaThando Nesithembu. Kuyathethwa kwizinto ezininzi, we are wondering ba ingaba imoto inoba seyithengelwe, ingaba ke ngoku sehlala pha eMzumbe kuseason 9 sijonge umbona introducewa koMakhumalo noMayeni kunye noMangwabe, ngoba simbone kunye noMacele qha uphele useason 8 engekadibani namanye amakhosikazi. And ke ngoku ngala siyaziyo uba aye ahamba athengelwa izindlu edolophini, bahlala edolophini bonke ngoku sababona. eMzumbe ke nguMakhumalo ndithanda umbona eyovakasha, Mayeni andikhe ndifane ndimbone nombona ke esiya eMzumbe. So ke uMakhwela ke useason 9 usemagxeni akhe nemoto le ke mhlambi after useason 9 uyayifumana, ngoba kaloku uzobe into ingaye sana, uzayisebenzela njengamanye amakhosikazi la njengoba seDeshem afumana nawo izindlu. Asebenzile iseasons ezingaka bethunani, nguMacele yedwa kaloku umntu obenomzi edolophini. I wonder uMacele ithini yena into yakhe, ngoba yena ebefuna umzi ezilalini qha ke laa ndawo esasiza ebesifumene uTata Musamseleku wosibona wathi hayi asikho sendaweni eright, singasendleleni but laa ndawo ingathi slope asikho sihle, ngathi kwakhona amanzi. So I wonder yena ide yathini into yakhe, mhlambi nayo yakha ezilalini asiyazi. Phofu ke eMzumbe wethe yena akafuni mzi uphaphakathi, ufuna uzimela pha ngaphandle, ngoba yesenye isizathu awamkayo pha wathi yena soze abukele umyeni wakhe abheke next door. But anyways uSamke uTata Musamseleku wayefuna uba abe pha eMzumbe kwangalamini ukuze kuphele kudityanwa naye egeyithini, ngenxa yoba ke amakhosikazi esithi soze kaloku bona bebengayazi yonke loo nto leyo, befila like uyabadisrespecta and ngabo abahlala pha. So kwaphetha kusenziwa yonke into egeyithini, but otherwise esitsho sithi yena ebemlungisele pha kwi-main house. Kukhona pha ke I think indlu enkulu bezaba pha uSamke. So I guess noba uzawuhlala pha. Hey, kunzima sana. uMayeni ngoku unomolokazana ababini, noba mhlambi ke bazawuphela bangaba bahlala pha eMzumbe, ngoba yena msho uzawuthanda uba pha edolophini. So amahle ke ngokunotirelo, andiyazi utirelo ke nake besetshile uba kanani akafuni into imdibanisa naseMzumbe. And ke bekhe sambona during ii-holidays ezi zikaJune July kwaMayeni, ngoba usingabakho uhlala pha. So inoba ke ebeyobona umntana. I wonder ke bekusenzeka ntoni apha bethunani sibona le catering uSamke ebulelwa, and then umntu ke ngowakwaMthombeni esithi ebebaphethe kakuhle. Sesolinda ke kubuye useason 9 ukuze sibone kwenzeka ntoni. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthini ibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.